Lasi education dolo pulo tangte laso amonit amena charja pon etik keklem ta ahe. Neli ta inut example lo. Neli ningkan 40 le kailo arloso chevan ahe. Ne van sita pangreng un-elang pusi non ningkan 9 abang ne ako poisa ri nanglang, tangka ri nanglang, reng-i aphan do nanglang. Lasi lason arta dolo chepathek pen kadokave jongsi angton chokphang lo pulote, lahelo arak kedo amonit lo. Arak kedo amonit lo lahelo. Lasi nanglitum kadokave ta langthai, ilitum hem chokim lo pute kaita nujok ke arak nangji pu pi pulo. Lobong le ira ta chok mati, lata rak ni ke, kove le idam chok ta nujok ni. Seta nangli kedo ahem kethir nangji ta kaita arak nujok tiri. Arak anta tirup long unte puji. Hala tumeng arak, itum honaru kipu, lahai long unte, la-an si itum kipupu. Non ke lahai thengpi longledet lo po, cement si non ke selam nangpo. Pi pulo lahai ke ni ke. Tomon kevang ahut, tomon kethe ahut, herai kevang ahut, laso ahem nangjabrai un-edet nangpo pusi nujok kethir kiri po. Nangli life ta thir nangji pulote education do nangpo, arak do nangpo, kalite nangli ta la arak ave thengpi ason he. Lahai alobong ta ho, lahai kopine kove ta ho, la arak ave thengpi ason chimane. Lasi lason atum si itum akhei along pini ong mun mek apotsi non ta itum akhei ke paphiren. Lasi itum akhei pephrang nangji pute pilo klem nangji ke, lo pacharli nangji, lo pethek nangji. Lasi non pini dak kedo-an api apo atum aphan neli isi message pi nangtum ai. Nanglitum osomar atum aphan jongsi nanglitum chimukup hethe pulote, chelangle pulo tangte, nanglitum osomar kaheno atovar si dampo. Athe osomar atum ke kamatha chechinine. Aning chedokdun, tap chedokdun thu, klemdun tap klemdun thu, meme henono klem thap repo. Laso aphi lo pulo tangte, mo ke drugs kecho pen chenglok, kor kejun pen chenglok, angton lo keklempo. Seta nanglitum langtha dak. Neli along KSA nangklemdun osomar atum an hor kejun atum kali latum. Kelang mana nangtum chini ke hor junje latum. Ako KSA along nangkeklemdun jongsi mane hor jundet pute nangthan noi, neke expel det po. Itum ke hor jun longle. Hor kejun ke henolo, kove kecho ke henolo, duma kecho ke henolo. Seta pini itum along osomar atum, ke-ongdung osomar atum ke Dongka hithi along ta cigarette longphai, kacharli ke class 9 vet Bosobaida school tong ha, Krungjeng school tong ha pu theklongpik non ta. Pi apotlo lahai ke, api apo atum kachelangle pon. La donvet oso aphan itum che-control ni to he, che-control. Itum jongsi che-control pute. Seta che-control itum ke, mo pen ne pulo kan. Kanghon thi-ong. Hala amahang thekdet pen ko-an ma kanghon la class 1, class 2 an ke arni. Bah, amena ang ibu group ta cycle ve ko-an an arni ke sota oso chingthum dunji. Hala ka-utpat po, chokche po la non. Aning chedokdun ta meme po ahut si halo thuplok. Lasi lahai osomar atum chichi chichi atum aphan ke puthu-ete. Lahai cher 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 osomar ke bat kok aling na cho. Athe latum heno no na. Kaheno akam klem thekthelang. Apotsi nani badam kok kachok nani bang longpi pa so puthe. Abang ari akeng amek pa si lokledet pulote laso osomar ke thangta laso osomar. Seta class 9, class 10 apar la ningkan 12 pen ningkan 18 adak ajongsi akejoi luplot pulo tangte nanglitum lang-ot. Ning aning vet jirlo jirlo tovar along ta achor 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 ketheng. Lake keme-ong thek. Keme-ong thek kali lake. Neli parnisi ha Jonai kedam ahut, Dhemaji kedam ahut, ajo hem pen baji 2 si neli gari pen kebar. Han neli hem Kolonga pen le achor nangkelang loi juga ha Satgang ta juje seta isi bang ako manghu meme. Tumpreng kele pen achor theklongle pi apotlo hadak ke bang akhei atum asi. Hadak api apo atum bang che-control ha. La Satgang an ke achor achor dopik tovar ajo ta. Seta tumpreng kele an pen ke Hojai avi thupin hangyang lo anke. Ta Karbi Anglong achor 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 la tovar arep along nane arjap joi nane ni throng lapusi dopik lang. Lason jongsi itum dambom pulote laso akhei he paphrang itum itum matha un-e. Lasi lahai akeme mathai pulo tangte kechengsi ke lo thek nangji. Lapen ako lo kethek angbong ta wisdom pu English pen pupu hala do nangji ta. Wisdom ave pulo tangte lo ta thek nang. Lasi lo kethek atum ta hor jun thu tabre pu hala ke wisdom ave lo kethek lo. Nangliphan nopak ke, nopak nangpikoklo pulo tangte, monit kethu aphan nangli nopak ke. Nangli habit kepan aphan, kopine he thengpi kechor aphan. Hala nupak kepon pen nangli jongsi habit panam ronglo pulote nangli wisdom kedo abanglo. Nangliphan nupak nangpikok ke hala mane aphan vannamlet pulote nangli ke wisdom kave abanglo. Hala lo wisdom. Lasi non abang ke itum ke pilo chiplang ke, alo kethek-olo pu. Lo kethek ke non ta. Kaprek kaprek ili pen bisi bisi kethek atum ta bak do. Halatum abang ta hor jun thurong. Kove kecho jarong. Jo pangthang rang hor kejun. Party kakuri. Ha Kolonga langsun along arloso pinso lang chinglu rapet kachekekan kachebam ta. Lahai a-picture kachethek dulong. Lake kechokche to adong. Kolonga alangsun along. Arnivang arnivang ta hadak kelang neli kedamthu ahet det non neli. Haladak si ape ari tangte chercher charchar sarpimar atum ta hapen chi-ikrai arloso korjang risomar atum ta pinso atum achoi chingchoiche hadak si kan rapet lun rapet. Arloso pen pinso chethak thek ningke. Pinso pen arloso kelang chinglu rapet ke karta. Sita klemdetlo hadak ke non ke. Langsun ke. Na kaprek kaprek ke ta lapuson si dobom. Lahai ahormu itum jongsi chekche, nanglitum osomar atum nangtum chekhang dunde pulote. La nangli hem osomar ta mo hadak lo kekan unpo. Nangli hem osomar ta hadak lo kedun unpo kachebam un thap kali kelang lang atam pen. Lasi education ta, education dolo neke lo theklo class damlo, BA pass lo, MA pass lo, kon ne theklo puta kali. Halaso a-wisdom he, ka-use abang he, thek nangji. Ne lo theklo pulotangte, ne kethek ason, rat aphan kosonlo ne kepikangpo, rat aphan kosonlo ne pachinipo, hala abang itum than thek nangji. Non itum lason than ingtungtedet atum itum si dokok, nangtum langtha. Penang an tangka maha atum do atum lok te pilo keklem klem chinilo, ha langsun along damlo. Gari arlo pensi sunse ador kedo keso keso gari arlo si hor kejun jun arloso pinso theklong nangtum dam. Me-o pulo ma nangtum pupo. Pi pulo lo. Lake itum along education do sita wisdom kave pulo. Lasi itum osomar aphan dak kedo-an osomar atum aphan. Nanglitum pilo keklem klem ningke. Kaiketa arni kangsam ta apor ateng osomar hem vang ma vangve ma chelang nangji. Lapen nangtum non dak kedo riso ejang atum anta nanglitum matha pame. Nanglitum menmen matha krang krang lo pulotangte pirthe ke ne life ne ning hali enjoy pupu kalilang. Nanglitum aphan mo pen neli kipu kachinghon thi-ong alamthe abangke api apo atum ahokpet ke knowledge kekom apot education ahin ko-an ke-on ma kenangji hala kave apot lason. Nanglitum mathapo school dundun dunde ta neke hem ke school dunlo te than te choklo pu ma. Kalang, nangli pai aphan chobaidet abang nangli chobaidet ta thek choklo. Seta nangli kachobai ke, nangli pai aphan kachobai mane nangli mena si kachobai. Nang mena aphan si chobaidetlo. Nangpo aphan chobaidet mane nang mena si chobaidet. Nanglitum aphan mathatha. Nanglitum anuttin aphan ta apai atum ko-an si kachinghon. Nanglum bihek atum chelang langtha. Bihek atum, bihek atum pilo keklem klem ke. Itum ajo mentune ke hem avo tame that-ok ti do. Ok chungtung ong po hem avo pangreng vo te that-ok ti do. Pine ok seme vanchom ti do. Nangli bihek ako langtha. Ipai atum itum aphan ko-an si nangkachinghon. Nang bang themuchotlo pulote hala nang pen akibi muchot abang aphansi angthin pidet titi. Akechumi hala aphansi pidet titi. Nang themuchotlo pusi itum aphan nangkipu. Seta nangphan ta nang-irire, nangphan ta nanghonbom. Nanglitum aphan pithek nangpare nang pusi itum aphan school nangketoidundun. Nanglitum aphan, ansosi nephan mo nangpejoi ke nang aphan school nangketoidun. Seta itum pilo keklem klem ke. Charli pi peme medet. Ilitum api apo atum kamatha pichun pi pame medet titi. Nangli langtha adap school dampo po pu ahut. Mentune nangli hem mo pen ikoson ok kedo nangji ason. Nangli pai avan chipikok ajo ta mena chichu chidet hai. Itum apai atum lason. Chichu chidet po avan chipikok ke latum. Ajo nang chichu det ita itum ke chukhok pi osomar atum ke. Chepa-ik det pu nangvan ke, nangtum chichu det pu lake, chebi be. Tara hala nangpai atum ke nang chibikok ila. Netum school dampo pai adap phrang pen nangpai ke kam keklem kesik sui kali ke. Ekdom thikup tarpok pen chenglok angton. Nangtum school dam apor ke an chopon nangpo. Neke an chopon upai school damji pu ke pulo ke lake. Hala ne van chodetnoi pu nangtum aphan nangpu. Nangkachinghon lo lahelo, pai nangchinghon lo, chechini nang lahai. Hala ne van chodetnoi, netum mo chopo puji. Ha ne van chopondetnoi pupo. Chodetpo ke. La nangkachinghon na chechini ne si nangtum ke lo charli pi pame chongthui lang ko he nangpai ba. Mane arisomar along ajo judun tap lang ko he nangtum mathatha. Mane korjang aphan van tap lang ko he nangtum ajo mathatha lahai la. Nangpi nangpo atum ko-an ne kachinghon anta nanglitum abang ke patai pija. Lake seta non lake puji kali. Mo jitia nangpi nangpo nangsarpo akeng damoni lo pulo tangte, halaso ahut abang ke nangli si laso api apo aphan che-ura nai. Laso keche-ura keplangple kecheng pen amo vangve atum lote laso ahut lo api apo aphan kachetheng kachechok puke. Chiturpo, chitratpo, laphan chelang seletpo, ke che-oinaipo. Laso che-oinai lo pulote api apo atum ta kithi dani samsilo. Mo kithi ahut an ke adhai lo. Nangdhai nangpidet pulote nangli life lo nangli success lang ko he. Success silo. Lasi api apo atum chematha peme peme si itum lo charli pi peme nangji. La lo kacharli jongsi itum charli pi peme lo pute, mo laho la kesar apor kekri apor hedi, nangpi nangpo atum kachepachongji laso athengpi arum lo pule matha. Laso athengpi jongsi arvo padoji pulo tangte, pilo manai ke, nangli doctor manai, nangli engineer manai, nangli scientist manai. Lalo pulo tangte, lasi nangtum api apo atum, nanglitum aphan ning chingsam. Lasi itum lang sina. Monit a-life ke di, monit atum akai ke mom ason lo. Mom ta kecheng ako ke kekai ame chit so aje. Kaibompo, ade thebompo. Seta laso mom ke last juthu koi. Laso mom ke kai pen mo kejut anta ako me thuchok-i laso mom ke, monit akai ta lason lo. Kecheng ako ke oso thini pensi nangmanpo, nangthe nangdingpo, unpik pirthe along keme alam than kangpo, mo kejut apor ke seta lata sar thulo te oso tiubi lo kechemanpo, mo ke thurune jamunepo, lata thi thulotpo. Lahelo mom ason. Seta laso mom kecheng pen kejut an laso me pecholongpo ke nangkai along keklem kechokche avedet nangji. Avedetlo pulo tangte laso amom ke kecheng pen ko-an ma ade kethedun nangji apor thedun longpo, kemetdun nangji apor metdun longpo. Seta nangli jongsi padai jai pulo tangte, nangli jongsi keklem kechokche dolo pulote laso amom ke nangli le hem mom kaichok pen jongsi langde pin ahong bidam kok kote nangli bang ave pi tomo nangjapo metchok tahai. Laso amom jutje atum. Lason athaksi nangli life ta, nangli jongsi klem pameme kechokche atovar dam aret pulo tangte, hala mom le jut longledet ason, nangli ta jut longledetpo, nangli kai ke nahok ledet. Lasi cherepik nangji pini akhei along, itum jasemet pen non Karbi akhei along, themepik. Pirthe along kachini nangji abang ke, kethenei non api atum ma kachini nangji alamthe abang lahelo. Osomar atum aphan neli pu-etlo, non api atum aphan apai pu-etpo. Api atum ke kachini nangji ke lahelo. Pirthe along kaphere meme na akeso nanglitum chinilo ma? Cancer. Cancer pu akeso ke kelong lote stage kethom do, one, two, three. La three an kele lote melelo. One ahut ba jene tene pame unji. Two ahut ta akupai me lote re medeji. Ta three an ke rengrelo. Cancer pu akeso. Lake nane aphek ta thubok ta ho. Ha ari ta me chupong ta ho. Ha chethok ta me ekdom mane thubok ta ho pu lahai ke cancer keso pu. Sa cancer keso song lo. Cancer kelong ke kecheng chitcho. Akeng along seta me chitso amek dopo. Laso amek jongsi padai dunjai pute thuchet, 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 thuchet jongsi mo cancer chimandet pute akeng bengpong pete meme lo. Angke akeng hem dak lo. Cancer keso kelong ke. Ilitum osomar atum cancer keso kelong ke abang cancer le kelong kali. A-ot adur, a-character cancer kelong. Nangli chichini no. Nangli hem oso jongsi nangli chuba chingtip dak dak pu blade ason adong tibor te cancer ke ro cheng lo character chini. Nangli jongsi achu aphrang padingpong ladak padingsu pale kilun le chini no cancer ke ro cheng lo. Abang cancer kali, a-character cancer lo. A-character mane Ora dur he, amu kevangve kechenglo lake. Arjuno pi pulo dang dak vang ke ho, Kuki nangle dak pi pulo Kuki arju hal. Nangthan thek ke. Pi pusi nangthu dak kiki lo pulote chinine. Nangthan kethek latum amu kevangve. Latum chinine. Lasi laphan itum osomar aphan pareji pulo tangte, sonni ahormu pen pare. Mo nangpi ta nanghem osomar chepareji pulo tangte, sonni ahormu nangle nangtum api apo atum kaita chepachinidun. Isi abangke, lake teaching of maxim pusi pulo, education a-subject along nangtum langdet theklongpo. Maxim of teaching pulo, sonni osomar kapare aphan atovar do, isi abangke reward lapen isi punishment. Punishment pu abang itum punishment kipi. Reward pu abang latum aphan itum nong-e pi. Nangli hem oso jongsi chokchedetlo pulote thengphlung phlung mo. Inchek lap lap mo. Punishment lo. Laso oso jongsi ne chokchedetlo pai, nangchidiya thudetlo pulo tangte reward pilo, nang reward ke pile ke inghon lo, amoi koroi lo, aphu koroi lo, klemre lo ko dei. Ne ke nangthengthe ke nangphan ke. Laso nangtum osomar aphan thantha nangdun pensi dam thu ke lai. Non ke itum nang kopilo, thengphlung phlung pa, aphi ta kachehang ta avelo, kachepare ta avelo, theng tangtang theng varelo, hai inghon hai inghon varelo, nang chokchedetlo. Laso pusi itum osomar atum kare tike. Anke nangtum jongsi laso osomar pen chepahelo pu, ha bihek pen ta ekdom lophlot, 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 lophlot po, mo ke nanglitum osomar atum pilo. Laso ne pai nangdunver, ne bojar nangtherak ong nangthan nangpu abang cheng. Energy kelang nu le nang, nangduri ne lang pu nangcheng. Lahai ke itum osomar atum character. Lasi laso kanghon pitheklo pulote, inghon the, kanghon ahut inghon nangji kaji, kethengji ahut theng nangkok, kenangji kok pulote. Bang hem jongsi bi chonghon de theng thorthor nang lake inghon nangnelo. Chonghulo melo pu pu amo thora dun rong te lake mo ke nangphan dun lake siksa. Lasi lahai lahai ahormu itum osomar aphan than nangji. Itum api apo atum lahai chelang tha. Nanglitum apai apo atum lahai chemunthi dun peme non, lahai chelang dun peme non. Nanglitum osomar si mo arnisi monit nangcheman. Lasi itum kedamtang an ke mo pen kenang an alam rolo bon abat ke amun chiklo bi ta dolo. Dei, seta laso amun chiklo bi thu thek ta chimnilo. Pen dak kedo-an atum ta, nangtum bihek hek lang dei, osomar atum anta. Nangtum ta monit keme chepeman ra mo arnisi dak la ne son arjap ta. Isi target ani. Nangtum jongsi non pen nangri doma kahin nodun kecheng. Non pen jongsi nangtum nangchuk amu kevangve keklem keklemdun. Ekdom kaike kalili kelanglang keklem kedamtap kedamphru. Lo kachelang aphan si apor chepipe pulote. Nanglitum ke hala telong le kevek alum phlak avedet, telong ason konat kedam chinilo. Kevek apor ave pute so telong lake lang pon ning dam thap rup ta alum phlak do pute lake paket dun ni. Lasi nanglitum a-life ta nangtum adan bihek bihek osomar ta nangtum bipikpik la, nangtum a-target ke lahelo. Ne ta lo charli pamepo, arnisi KSA president manpo, ne hadak arjap pen latum aphan lam than pu matha than nangtum ta. Lalo lo ke mo nangtum ta mo nangtum. Lasi itum lamjot kali. Arnivang ta nangtum osomar atum aphan arjunon. Apor ateng pen lama lang ven. Mo pen bang kethom ahormu ning chibi ning pedi. Teacher, parents and student. O kaita nangtum school along hala jaga master atum a-mobile number nangtum. Damver ne do. Sutiat lo masar ne hem apor pen sunang le. Birta bak alo nangtum son ke en pina pina. Hetang lo pulote. Seta la bihek ako tu ke-en lo ji ke. Pini KG 1 nung ko-an lo kasuti sa. Pini ko-an lo ai lo lo ji latum ke. Seta class 10 nung ko-an lo pini suti ke. Pak tar ji lake. Athe vangpo ta. Mo hem vangthekpo bisi matha. Lahelo itum kechokche kethe ke. Lasi nangtum osomar atum aphan kaita la aphi dun pinai. Ningkan ingkoi ra hini kepar aphi lo pulote nangli lang-o. Laso osomar aphan nangli le nangning chedok le nang hem dun lo pusita. Nang le kedo nangji abang ali ne penan dote lang pulo pai nang hang kok ri pu nang chekrong pulo. Nang purong pulo ke. Athe abang ke ne sungpik pusi chini kalang. Study po. Lasi 22 atan pe paper lo. Master degree tanglo. MA pass lo putangte. Amena charja thekthe tik ke lake klem tak tino. Lasi laso athak o het non, kaiketa chelang non, arnivang ta non ke, osomar atum aphan birta che-en, la teacher atum aphan number che-en ni. Je, arnivang dak baji thom nangle bela pini people so so nangle le. Anke ha sar aphan lodet aphi. Nangli hem oso dak ke Kolonga irrigation jui dang rong ma dak ajo 8 baji, ajo 12 baji throksi nangle rong pulote arju phit tha chupai te. Konak lo nangkedam ko. Nohok ta damde pusi nangthan seta hem nangle-un-e. Athe bang alang ke klem chokche-et lo. Lasi kedo-an api apo atum ta non aphrang ke osomar chepethek-e aphan nangtum klem peme non. Netum kaiketa nangchethan nangchimumdun verji. Lapen lapuson amei ke neli matha tengte lahai phong vet chot kali. Dolang. Lapen non dak kedo-an ariso ejang atum bang ko-an lo nangtum non matric ahut distinction vanji pu nangri chiring hai ma. Ngalo vanji pu tha to. Hedet pulote nangtum ke phaltu pu nangpukok pu. Bang alo kabor-i ke. To at least ne distinction vanji pu nangri chirung tha, ne langkang lang mama lo. Oh, very good. Pilo nangmen ke? Ha? Sarmutrang. Nang ke? Oh, ne nang birta ver de enta, Temeri. Ne nang birta ver pu lake, banghini along kalo, nangtum distinction van ma vanve ma non. Pining matric, pining a-result koson ma nang ver pu lake. Non ta, penang an student aphan ke netum chibirta voi. Lapen netum ke, non ta nangtum aphan, nangcherap, netum poisa nangcherap un-edet tahai, seta nangtum admission lani kadikdar pi ne ke netum nangpelang dun. Result mesen. Itum KSA amen pen, non ta Ajmal along Super 40 along, banghini arloso oso, inut arloso oso aphan itum, non inut tang, inut bang non dobom lang, charlibom lang. Hala, Ajmal Super 40 along, ene kapacharli kita ningkan isi itum 4 lakh ne ko-an ipinai, seta KSA pen paporhi pidetlo. Netum pen bang ingkoi bak student non ta pacharlibom itum, mesen mesen student. Lasi nangtum banghini charli peme non distinction kelonglo pulo tangte, netum ta nangcherap unpo lo. Netum ke political party kali, ne komane CM, EM rong chechak thap re kali, chechak de chechak vet lo nungge. Te charli peme netum ke. Non ta netum ke chechak atum hai paporhi vet lo non ta. Kami ajat non netum bang along poisa rudam arpong turam lok le ha mane la admission aphan pichok pipo netum ke. Lapuson pina. Lasi ning chethilo, non aphrang ke ako so-arlo atum. Non esam jongsi nanglitum ako so-arlo atum det. Pathu pulote ako hal dak bom ning isi alam nangthan, ar ke arloso det nangji. Kadokave alam neli nangthan thupo anke nangtum chipiri sulong. Hala ako itum mesen pen mo arrange thunon. La hem aparipi atum det, so-arlo atum det, bang mesen itum hem along chingvai thunang. Koson ma nangtum osomar atum aphan kepecharliji atovar akengkam, adon delon kedon piji, halaso atovar ako neli nangthan. Athe apo atum ke kaita kiri nangji atum apot bang ke kaita hong si kedo. Arnivang ke hem ke nanglang dun, hem kapemesen ke nangtum. Nangtum osomar pethek pethek ke so-arlo atum. Apotsi ilitum alo kachingvai nangji akenangsot nang. Lasi nangtum pen ako mo organize thu pen vangthulong pulote ako chethan thulonang. Lasi pini bang ke apor ta dolo, neli along aphek adim ta dam nanglang. Si choro paulo, jasemet Hombor Sing Ronghang. Alangli neliphan phone pensi nanglo. Ne ana program ke-ong sitame chok ne vangpo pu chechak ajoine si pini dak vanglo. Kadokave pen lam chepachoi long apot neli ning samparlo, pen nanglitum aphan konane kebat chet do, nane lampar dokok pulo tangte nangtum le nangdiya ponpo pusi neli ning thelo si. Kadokave aphan neli Karbi Lo Charli Asong ahin pen suri suri akardom pisi neli lamthe ington, kardom.